Shalom, porasma di hita saluputna, di ruas dokot parhalado HKBP Resort Soposurung. Tapok kama ibadah saat teduh di Manogot Niarion, marenda mahita sian buke de nomor 772 ayat sada tabatulu. Hatani debata di kita di Sadarion, imana tersurat sian Heber 10 tolu ayat onom, songonon ma didop. Asa tungpos rohata madop, Tuhan ido pangurupi diau, dang mabiarau, ahama bahenon ni jolma tuau, ido yanggo sahatna. Tuhan ido pangurupi diau. Molo manatap hita di parnguluanon, sipata molo jupang sada hamaolon nata adopi, boy doi makorkon gebitubu akka hamaolon na asing. Isarana ala ni hamaolon ni perekonomian, gabi boy doi makorkon akka parsualon di rumah tangga. Jala boy do gabi diulakon jolmai manakko. Ujung-ujungnya tertakup jala dihurung. Molo sobenget jala margogo hita magadopi hamaoloni, buidui gabe patubuhon akka hamaolon na asing. Ido bahkan na dipaingot kita markiti surat Heberon. Asa ganup akka na porsiai marbenget ni roha. Jala satia di bagasan haporsiaon na. Lamripas di bagasan haporsiaon, jala totong mangulu di bagasan abadiaon. Songo dia pe maul ni parukilon nang sitaonon na niadupani, totong toguma haporsiaoni. Satia tutuhani, jala totong marhabadiaon. Asa ganup hala Kristen naing ma lamtang di bagasan haporsiaoni. Molo tungpe masa parukilon, masa nang hamaolon, dalan lam patoguhon may markiti haporsiaot tay. Kurian itu kata, markiti turpukon di paingot do. Nang pegodang ni akka hamaolon na ikon ta adopi di parnguluaton. Alay akka na porsiay ikon, manotong maholong ni rohan di dongan. Sangap jala unang rangun di pardongan saripion. Unang marholong ni roha di hepeng. Alay hasabab pema na adong. Ingotom ma akka na mangulahon di bagasan haporsiaon. Parbue ni bibirido ikon ma mamuji Tuhani.
Dang parmayanan nahot angkutan on. Songon akka porsia hita, akka naroso gotido dilului rohatta. Marhitema takas dopodai mangarahon, tuhita asa unang olo di ela-ela akapoda na makalilihon di portibyon. Ika marbengit di roka jala tugu marohatta, jala unang mabiyar kita. Adong do debata na mangurupi jala marguguyhon kita. Tung patar do huaso pangurupyon ne. Totong do mangula debata di tonga-tonga ni ngolu ni akka na porsea di ibana. Dang muba jala dang mose asini rohani debatai. Unang tapaluas akka ela-ela, manang suara na maniti kita tuhamaguan. Di bagasan na porsyaw na tugu tutukanima ta dalani ari-ari ni ngulutta. Posrohatta. Adong do debata na marnida, jala uboto di saluhut na parnguluotta. Naman dongani, jala mangurupi kita, huhut mangalihon gugu, dohot pasu-pasu di sado parnguluotta. Amin. Martangi yang nahita. Mulai Tuhan dipasakat nasa rohanami tuho. Markiti pasu-pasum tu kami ganuk. Di bagiasan hai paso do Tuhan bui kami sahat do tikyo. Jala di tikyo Tuhan. Lamar taba pasu-pasui dinang bidegi kami hatam nabariye. Napabutohot Tuhan. Napabuahot tu kami asa totong tugu marhaporsiyaw tuho. Dang mabir kami madalani akka parnguluan nami. Jalarang tahutak kami mangadopi sa luhut akka hamaulon narotukan. Anggi matutong tukan markite hatamon. Pakoton haporsiyaw nami. Patuguhon haporsiyaw nami. Jalalamtang haporsiyaw nami mangadopi akka namasa di parnguluan nami. Anggi matutong tukan hatamon marurat marparbuwe di bagasan parnguluan nami. Markite-kite goan ni anak Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuhan. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 410 ayat 1 dohot ayat 2. Rak mahita mangido di tangiang ali amanami. Ali amanami na di banwa gijang. Sa pinarbadia magwarmo. Sa Roma harajaonmu. Sa sat molomo ni roham di banwa tungaon songon na di banwa gijang. Lehon matu kami sa darion hanguluan siapari. Sa sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unang togiho kami tu pangunjunan. Palua mahamisian pangaku. Ay hudo na puna harajaon. Dohot hagugoon, rodi hasangapon sa liling ni liling na. Amin.